Kadom nomor Etum Karbi Alam the nang Virbom lo. Karbi Alam the si ningje pa me puke ketek pa me tum stame avilo. Even Karbi Anglong lun se pi tum stame Karbi Alam the choklim po avibom lo. Lapan genili me thang matalo bang akhei alam ningje pon de dukpi. Saya adim kam tangka adim poisa lapuson. Lapan ke Karbi Alam the nang kevir ji pinang antum short form ketok velpen stame isilo. Ilam jong si kevir lo protang Labangso long thetan kevir dopo lake Etum Akhei. UNESCO pens tame ki pangdak pondo 200 sose India long kedo akhei alam eprang long kevir ji ang ring the tando. Lasi pini Labangso video long Karbi tum alam the kevir ji aputhak je than pon sina. Tangte video le panceng lona. Lam the kevir aputhak United Nations Educational Scientific and Cultural Organization latum stame ki pudo thi hek pen ke UNESCO pusipu alang tum stame ki paklang pondo India long 197 language ke pheri mimelo kevir popu endanger long sidolo laso along pen 197 pen half an ke North East na thu language pen lo kevir jipu Bhasha Research and Publication Center pen stame kaning je pondo kedam tang 56 years aprang 250 language ke ingbo alo vir elopu lapen ke non kevang ji 50 years 400 sose language ke vir jilang ingbo jilang pusipu munit tumalam tot kali bonta pinang an marat api si Labangso pirthe pen masi vir det avidat dolo film long kathek long dinosaur api pen cheng lok kapre api Labangso pirthe pen nang vir bom lo lapen ke non puthot northern white rhino Labangso api steme Labangso pirthe pen kavepo ki Virpo only John nivelo ki left kedo lata api sai marara pitum kangbo kevir ason sin non puthot munit tum alam ki stame nang vir bom lo akhei pen akhei ron thama kachavu nang ki doha hai pen jo Etum Karbi alam kachelang nam ke Virve ji ason Bonta 2019 UNESCO pen ki tok pon Atlas of the World Language in Danger po akitap long Manipur Meitei tum alam stame endanger alis long sudolo kevir ji along lapen ke phere meme manghu meme Labangso Atlas of the World Language in Danger po akitap long Etum Karbi akhei alam stame Virpo pu alis endanger long sidodun koglo lapen ke Meghalaya pen khasi language tum stame Virpo pusipu lapen ke anpata kapre language kevir ji dopiklang Arunachal long kido bangsuri ke pen ki komakhai sitame do hala tum stame endanger red zone list long sidolo lapen ke Andaman and Nicobar Island long kido the oldest tribes in India non happen pe atake ong nai akhailo ongge pu latuma tribes latuma khai stame ki Virpo 136 aphai belo kido lasilaso endanger alias long Karbi tum akhei alam stame kido kok pen jok kachiri nangji kenangsot lo Lasi Labangso kachiri nangji along Etum kache pakeng po nangji lake short form ketok ke pakom lo lapen ke pajumedum example fan podim fan toklok fan nang podim ng toklok lahai heno ki gerji ang tek lo pomek ke magnivel lo lo bonta lw si toklam rong titi lasi lahai pen hello Etum Jasemet kachiri nangji kenangsot ke June 24 ani Bokajan Karbi Club Golden Jubilee celebration do laso penajok kumane Facebook long isi ki post do haladak amen ki tok chido ken sing phang cho podim ken sing phang so pusitokro lapen ke surjo rong paradim surya rang far pusitokro lasi Karbi alam the ki pa jume puki un elo lake Karbi alam ki lar wang jupo ladak penalo Karbi tu makhai alam ki virji kitok kichokche lapen ke kaningje kichokche lapuson chot kali bonta isi alunje rong stami lapuson Labangso alun long stame nang fan podim nang fan pusipu pir thelong munitum aning kedok nai lake lun henlo lun lake ke thek kere lapen ke kilu kilomdet atum stame arjuji lapen ke lunji lasi laso adim karju atum stame muke nang fan pusip pronounce don wrong po lasi pinang an alam the Etum kichpakeng ponanji kenangsot dupiglang kamadim sai poisa dim tangka bazar adim hithi dukan adim kulat lapen ke kikom adim kijum son hano lapen ke anparta 1 week mate iruya phan urmi durmi thelang theman lake momo ke virdet khangjang po lake ningje bang siawe lapen ke Jasemet Etum Karbi akhei alam ki Virve ji lake bang akhei phan ki dong thephan lo bang akhei jong si nanglang rok prodang te mithangalong le lapen ke Karbi alam lo ki Virji Jepang tangte plutangte Tripura along Tripuri tum akhei alam ki virdet ason thak si boke Etum Karbi alam khistame virdet taslahai ki paching thur diphan Etum kadokave ta ardi ki people na kenangsot Jasemet ke Etum Karbi Youth Festival apen ke Karbi lamet amai Etum kadokave ta kido nangji kenangsot only kiju dun chot kali bonta karju dun nangji kenangsot lapen ke anpata Jambili Literary Foundation Hiljil competition lapen ke kapre ason workshop hai ki pondoppi alahai si Etum ardi pondo nangji se UNESCO tum kitok alam apathak Etum kadokave stame ardi and ponangji tasipni video lang se kangton polong thank you so much bye bye see you in next video kadong